Khoroksa. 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 Bwrwi tongo, khoroksa kaijak. Forty four traffic tongo, nanti main main no. Traffic hingke kisa slow. Joto tongdi. Ang swkango to bujon swkang khe phaimaya phano ang boro jor khe pathnai. Bujikha da? Bujon nogo. Hingke o je case ni matter o kisa borok through ta update ridi ano. Bujikha da? Kisa bike bai kalai manta. Kalai mani se. Yako. Amo samo corona song sar se mano. Sabo. Rijak tong hamo? Rijak. Rin. Tuition bai wngkha rok phirok boi bainai rok. Nile school set dikhe tang ba room tong phano open set to tongo school set. Mono bokhogwi. Chwng tini chini Paro Ramchandra ADC constituency bising khopjak chini Bogobil kami chini oro phaiwi chwng chini amchaio chini sak hamya chini luku rok tongnai omo hai rok chini leaders rok borok bai pal khe guri laikha chuba laikha tei chini amchaini je dukan phalnok rok tongma rok hamya rok nailai chwng bwskango chwng bono samna bagwi nailaikha chini joto leaders tongo chini chairman tongo. Vice chairman tongo, chini joto chini senior leaders rok tongbaio. Tei omo hai khe chwng chini Uttor Podobilo bo chini khoroksa takhuk accident wngkhe thwimani bini nukhungo thangwi chwng pal khe chuba laikha. Tei omo hai kheno chwng kami kami amchaio thanglai chini joto leaders rok, chini bubagrani joto warriors rok belai kheno active khlai samung khlai tongo. Tei bwskang jora bo chwng omo hai kheno chini lukurok bai chwng samung khlai thango. Doctor naitugwi da mankha, phiyaba sonography ni bagwi thangnai kubuni thai rogo. Tai ta wanadi, Khowai Hangkor lukurokni bagwi kaham koktwma tubui phaikha Sri Sri Diagnostic Center. Tinini simi Diagnostic Center o chengwi rwjakha sonography ni kaham amjokmung. Hati sal thidi no kaham kuk sonologist bai kaham sonography ni amjokmung khlai mannai. Nikuma Sri Sri Diagnostic Center, USG and ECG Clinic Khowai, Hridoy Hotel and Restaurant ni gana o. Hati sal thidi no kaham kuk sonologist bai kaham sonography ni amjokmung khlai mannai. Tei tabukni simi kaham amjokmung no khobwi waisa bai no ultrasonography tei ECG ni kaham amjokmung ni nikuma Sri Sri Diagnostic Center, USG and ECG Clinic, Khowai Hridoy Hotel and Restaurant ni gana o. Phone bai kwrwngdi 8787529053.